Kal kha khat sung tawntung bang Bible study ah Pasian itna bek kisento. Topa itna in tunin ei lamah hong om ahih manin ah tua Topa itna in hong nosuaksak e. Tua Topa itna in ah hong maingalsak e. Halleluiah. Tua leh tuni hih laitangah Topa kammal i kikupkhop dia kong teelna sungah bang om hiam cih leh, hih laitangah sihna tawh kipelh mi khat bek om. A kipelh cih ciangin ah sihna a zo. Sihna a zo khat bek om hi ci. Amah kua hiam? Hong dawng dih ve ua le guai. Jesu hi. Tuni kidotna om thei inteh, amah kua hiam hi maw i ciam aw thulu. Ka nuntakna sungah tu sung teng ka lungngaihna, aw, ka biak kua hiam? Tua i biak kua hiam, i phat kua hiam? Ama thu i leng, i lungngai ve ang aw, khut beng ve ang aw, diang ve ang aw. Tua i biak kua hiam cih tuni i theihsa hi hangin ah lungngaih kik dingin ah hih hong teel hi. Hih Lai Siangtho ah ken khat hong sim nuam ing ah, 16na khat hong sim nuam ing. 16na sungah ken hih ah 15na pan hong sim pak ning hih version khat. Kei zat ci ni maw, a thu bel kibang in cin. Kumpite kumpi, tote Topa, thupha ngah amah bek a lian pen ahi Pasian in. Kumpite kumpi, tote Topa, amah bek a lian pen. Tuni-in ah i biak Pasian pen piangsak Pasian ahih mah bangin ah a lian pen Pasian hi cih gen nuam ing ei. Halleluiah. Tuni nang le kei hong piangsak Pasian in ah, tua Pasian mahmah in pen amah mahmah a lian pen, amah mahmah in ah na khempeuh hih theih loh nei lo. Ama itna tawh a kipelh zo kuamah om lo a, ama itna in a batlah zong kuamah om lo. A lian pen thunei khempeuh amah, ama khut sungah om. Ukna khempeuh, vangliatna khempeuh le itna, kumpite kumpite tungah thuneipa amah hi ei. Halleluiah. Tua kumpite tungah thunei bek hi lo, na khempeuh huih le leitung na khempeuh in zong ama cih bangbang a mang. Tua zah donga thunei Topa hi vaw i biak. Huihpite tungah thu a nei Topa hi vaw. Kumpite kumpi, tote Topa ciang bek hi kei lai. Lei le vanin ama thu a mang hi vaw. Halleluiah. Tuni-in ah hih laitengah kei a kipan i nuntakna sungah i biak Pasian pen na khempeuh tungah thuneipa hi ci-in ah pulak masa nuam ing ei. Halleluiah. Na khempeuh ah thunei ahih manin ah tuni i mailam hun khempeuh zong ama khut sung. Lai in zong sang, mailam bang piang ding thei keng, ahi zong kei patau keng, mailam thu a nei Topa. Halleluiah. Tuni-in ah i nuntakna, i ngaihsutna, i genkhiat loh, i paukhiat loh ngaihsutna khempeuh zong, i haksatna khempeuh zong thu a nei thei, a zek thei, a khel thei, hong bawlpha thei Topa nei hang hi. Halleluiah. Tuni na biak Pasian pen khut nei lo, beng ong a, a za lo hi lo, hong dawng thei lo hi lo, hong dawng thei Pasian hi. A nungta Pasian hi. Tuni na biak Pasian, na thungetna Topan hong dawng lo ding lo, hong dawng ding. Ei Malaysia te kampau te on the way. Hong paipai lai. Hong pia lo hi lo, hong paipai lai hi. Halleluiah. Tuni i biak Pasian pen thu ngen leng, khatvei ciang pawlkhat ten ngah pah ei ve. Pawlkhat ten ngah pak lo. Malaysia gamah i tun ciangin ah pawlkhatte kum 2 kum 3 a UN card ngah ziau om, pawlkhatte a kha a kum 1 sung a ngah ziau om. Pawlkhatte pen kote pawl bang le a kum 10 a dazen pian ciang UN card khawng a lamen pante pawl. Khat le khat kibang kei ve. Dina, Cin Bawi i gen dan ua, haksatna zetna ci a tuamtuam om thei. Tuate in ah eima ah hong tungte khawng in UN card hong ci tawi ziau ei ve. Ei bang kum 10 bang pha kei, tawi thei lo. Thu ngen lo maw, ngen mah ve ong aw. Amau bang hong tung ci le, no thu ngen lo maw hong ci bial lai ve. Malaysia hong tun zawh kha 2 kha 3 khawng a UN ngah ziau in ah, a koi ci le ngah hiam thei khang in ah, amau i case a tuam in cin. Ei bang kum 10, no lai ten lo maw? Zumte gia pai lo maw? Nu Bawi, ko bang Sia Lian tawh ka dek ua khuat kei ve maw? Nang sang thei zaw ngei a kici na. Ka cih ciangin ah khatvei ciang i biak Pasian pen a nungta hi na, pawlkhat ten thu a nget ciang ngah a ziau ve. Pawlkhatte ciang ngah thei lo. I question dotna tampi tak om thei mah inteh. Ahi hang tua na biak Pasian pen a man Pasian hi. Nang hong it Pasian hi. Halleluiah. Tuni-ah hih nuai zah khatvei kikum khawm nuam. I biak Pasian pen hong piangsak bek lo, nang le kei hong bawl, nang le kei hong nei Topa hi. Ama i khutma, ama i lim le mela hong kibawl hi. Halleluiah. Pasian kua hiam cileng i gei-ate i et ciangin ah Pasian lim le mel dana Topan hong bawl hi. I gei-ate khatvei kinuihsan pakin ah Topan thupha hong pia hen, nang kong muh ciang Pasian ka mu hi na kici sin vua le, Pasian lim le mel ka mu hi na kici vo guai. Nang kong muh ciang Pasian lim le mel ka mu na kici ve vua. Amen. Bang hang cileh Pasian in mihing a piansak a, ama lim le mela a piansak ahih manin ah, i biak Pasian amah kua hiam i cih ciangin ah, ei hong bawl hong nei Topa hi. Na khempeuh ama khut sung ahih banah nang i nuntakna mahmah, ei mahmah zong hong bawl hong neipa. Na khempeuh ama khut sung. Aman hong bawl in ah, hong nei in ah, hong tan hi lai vo. Hong honkhia pa hi lai. Bangzah takah amah mah in ah ei hong bawl in ah, amah mah in ei a dia, ei tanga hong si, ei tanga hong kipiakhia, ei tanga hong ding, ei tanga hong thuak hi vo. Aman hong bawl in ah, amah mah in hong it hi lai. Guai, i hamphat dan. Pasian lim le mela Topan hong bawl bek hi na, hi tham lo. Tua bek zong hi lo. I hamphat dan. Ama lim le mel bek hi lo. Ei tanga amah hong ding hi vo. Ei tanga, i mawhna tanga hong kikham, hong si, hong thuak. Ei sep khialh mawhna, i ngaihsut, i mawhna khempeuh tanga amah mah in hong thuak hi vo. Guai, tua tawmkhat gen lai leng, i hihna khempeuh mi mai-ah ei zongin ah, pawlkhatte in i mawhna zong mi mai-ah, mi in hong theih pen a tuam ci ni. Mi hong theih loh i mawhna zong a om ei ve. Lawmten thungkia in ah, thungkia ciangah a vehpa kiangah, khat in thungkia, khat in a thung sungah a kimuhpih ciangah bang gen hiam cih leh, ko bel a puatham ah a sem in ah, no bel na sung va sem ci se ve. Amau lawmta kiho in ah, pawlkhatte a puatham semte pen kiman in ah, pawlkhatte sunglamah, a puatham ah hi lo, sunglamah khatvei ciangin ah, pawlkhatte a puatham ah mawhna bawl ahi hangin ah, pawlkhatte ciangah biakinn sung ahi zongin ah i omna tun a tui ve maw, kei zong ding. Pawlkhatte tui, pawlkhatte ding, pawlkhatte lai gelh, pawlkhatte in kei hong en ci ni, pawlkhatte a nuai en ci ni. I ngaihsutna khat le khat a kibat lo hang, i ngaihsutna khat le khat kibang lo, i lungsim puakzia zong kibang lo, i lunggulh zong kibang lo, i duh zong kibang lo. Tua mah banga khatvei ciang i tut biakinn paikhawm hi hang, pawlkhatte Pasian i lunggulh hang, pawlkhatte in lunggulh man lo, kiging man lo ci ni, kithawi man lo. Pasian tawh kiho dia kithawi man lo, bung le banga biakinn kitung. Tua zan a tuamtuam om inteh. Pawlkhatte ciangah i lungsimah Topa maipha zong hi, laitheite kiangah Topa Jesu in a gen ciang, note in ah na pumpi uh tawh nong zong uh a, ahi hang na lungsim uh tawh, na lungsim uh le kei ka kigamla hi a cih mah banga, khatvei ciang i pumpi bel Pasian gei a tung mah bel, ahi hang i lungsim pen vakzau thei lai. Tua khempeuh zong a thei Topa hi. Tua pipi mah a zong, i khialh pipi mah a zong, ama itna lian lua in, amah hong piansak bek tawh amah khawl lo. Aman hong kem lai. Ei tanga aman a vek khempeuh a hong thuaksak lai. I mawhna khempeuh tanga thuak bek tham lo. Ei a kisap hun ah hong ompih lai vo. Lam hong hilh lai vo. Late number 46na zong, Pasian pen eima belh le thahatna hi a, haksat hun in hong huh pahpah pah ci lai. I haksat ciang hong huh pahpah hi lai ve. Hong makaih bek hi lo. Guai, i biak Pasian pen kua hiam cih leh, hih zah taka hong it Topa hi vo guai. Hong it ciang bek tawh amah khawl lo, hong makaih lai, hong ompih lai, ei tanga hong ding lai, ei tanga hong kikham, hong kipiakhia lai. Halleluiah. Khutbetna tawh tua Topa khatvei pahtawi dih ni. Tun sung teng tua Topa hong kepna teng, i biakinn ah, i pawlpi sungah Topan tua kammalte bek tawh hong veh laitak, hong tonpih laitak in ngaihsun in. Nungkal sawn a kipan Topa itna, Topa hehpihna bek tawh Topan hong kalsuanpihna. Tuni na omna mun panin ah Topa kei om ing. Ka biak kua hiam cin nang le nang zong na kingaihsun la, aw, a nungta Pasian hi. Jeremiah lian 33na, tang 1 pan tang 3na i et ciangin ah, Jeremiah pen amah kahla maw, Jeremiah kahla Lai Siangtho a atna sungah, kahla lian 3na sungah amah zong lametna bei. Ahi hang a neu 21na pan a simsuk ciangin ah, ahi zongin ka phawk thu khat in lametna hong neisak hi ci. A bei thei lo Topa hong itna, zing nisuak pelmawh bangin thaksuak den ci. Tuni i omna kahla at, lai-atpa Jeremiah in a lai-at laitakin ah, a lungsim beidong, Lai Siangtho sangah zong kigen thei zel. Israel mite Topa deih bangah a gamtat lo uh ciangin ah, thu um lo mite khut sungah Dan Silah te pawl kikaikha. Ei tulaitak Malaysia kampau in gen leng operasi ci ni maw. Israel mite thu um lote khut sungah Pasian thu a man loh uh ciang siansuahna lianpi khat om in ah, Pasian mi Israel mite tungah Topa thukhenna ci dih maw, Topa deihna ci dih maw, Topa phalna tawh a pilte kumpi huang sungah kikoih, a thahat piante nasem dia kikai kha. Khat vei kikai, nih vei kikai, thum vei kikai. A sawtna ciangin ah kuamah om lo. Mipil misiam lamet, a lamet huai kuamah om nawn lo. Bang hang cih leh a pil deuh zaw deuh teng kumpi lamah galten la ta. A tha zaw deuh teng galdo ding nasem ding lamah kilamang ta. Kuamah lamet om nawn lo. A lupom simna ci ni maw. Pitek putek teng le naupang no teng bek om. Tua kawmkalah Pasian hopih le Pasian kamsanna hopihna, Pasian kammal tung le kumpipan za nuam lo cianga thung sungah denna pahpah. Kap pipi, awng inah, kap inah, Pasian kammal gen, a gen kawmkawmah thung sungah a nih veina Topa kammal unah, tua Lai Siangtho sungah kei nong sap leh kong dawng ding. Thung sungah a nih veina Topa hopihna, kei nong sap leh kong dawng ding. Khatvei ciang tua bang dinmun, Jeremiah dinmun a i nuntakna sungah i lametna khempeuh a om nawn lo hun om thei ve. Jeremiah zong a lametpih ding a lawm le gualte, mipil misiamte a gam vuah kuamah om nawn lo. Galte khut sungah kilamang ta. Dan Silah te pawl zong kilamang, pawlkhat a mipil teng kilamang ta. A thahoih pian teng, a pil pian teng, a lamet huai teng khempeuh kilamang ta. Lamet om nawn lo kap ahi hang, kei nong sap leh kong dawng ding a, na muh ngei nai lo thu lianpite kong pia ding ci. Khatvei ciang i lamet a bei laitaka Topa hopih le Topa lametna thak hong pia hi guai. Tuni i dinmunah koi lai-ah om hiam? I thungetnate zong ngah bak lo, lametna om bak lo. Bangah le Israel mite in thu ngen inah, thu ngetna tungtawn mah Topan tonpihpih napi in khatvei ciang mihing i cianga, ze-etna ci lo, lungkiatna khatvei om thei ve. Thu um mite nang le kei tungah zong om thei. Khatvei thu gen, khatvei teci pang, khatvei kikhawm, khatvei piakhia, khatvei lawp. Israel mite zong tua bangmah Topa phat, San Tuipi a kantan khit uh Topa phat ziahziah. Tua khit zawh ni khat ni nih ni thum khawng a sawt lo a, phun ngeingai leuleu, lungkia leuleu. Guai, leitungah Satan i nasepna lianpi penpen lungkiat baihna tawh Satan in khatvei ciang thu um mite hong nawk thei. Tua hun laitaka Topa tawh i kalsuan khop ding thupi hi. Halleluiah. Tuni laitaka om sanggamte tawh tha i lak khopna, i biak kua hiam, amah kua hiam, hong nusia ngei lo hi cih i thanem hun ciang zong i phawk ding Topa min tawh pulak hang e. Halleluiah. Na biak kua hiam? Nang ompih kua hiam? Khatvei ciang i pate khawng tawh i vah ciang i kha muang ei ve. Tu ciang Joseph Mungpi bang hileh, hia gen ning maw Joseph? Nung ina Sia Lian Tan tawh thugen dia pai ina, ka vek vua pai. Nai khat le lang khawng san ai cianga ka ciah diu ciang vua, mi mawtaw sungah kita lo ina, ko Grab sam di tawh, Piangpi mawtaw tawh a tuang di om. Joseph Mungpi ina kuamah muang lo, Piangpi bek muang. Sia Piangpi bek muang ina, Grab hawlpa la muang lo, kuamah muang lo, Piangpi bek muang. Khatvei ciang i muan om ei ve, i vah ciang. I nute zong kimuang, i muan hun om, i lawmte i muan hun om. Bawlung sui leng pen a siam zawte tawh kipawl leng kilungmuang maw. Tua ciangin ah i vah, tua bangmah i nuntakna sungah i muan om thei ve. Tua nang le kei hong ompih den, a tawntung a hong ompih den Pasian pen a muanhuai Pasian hi. Halleluiah. Tuni a Lai Siangtho mun khat kong sim nop Lai Siangtho khat om in ah, Isaiah lian 41 a neu 10na. Hiah simkhawm ni maw. Dina i Lai Siangtho simna tawh kizom ni nah, hiah khat sim ni, Isaiah lian 41 a neu 10na ah. Ok, i vekin sim, a neu 10na maw. A neu, ok. A neu 10. Aw, simkhawm ni le khat nih thum. Nang tawh hong om ka hih manin lau kei in. Na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong thakhauhsak in ka hong hu ding a, nang hong hu in ka dikna khut taklam tawh kong honkhia ding hi. Halleluiah. Guai, i biak Pasian pen a koici Pasian hiam? Khat i lungngaih ciangin ah hong ompih den. La, Mate a lian 1 a neu 21 panin ah simsuk leng Emmanuel Pasian ci-in ah ama mite honkhia ding le gumkhia ding. Emmanuel Pasian in ah, Emmanuel a khenna in ah nang tawh ei tawh hong omkhawm den a cihna. Halleluiah. Ama mite honkhia ding le gumkhia ding. Mawhna pan zong honkhia. Haksatna, ze-etna, Satan i ze-etna pan zong honkhia bek tham lo in ah hong ompih den, hong nusia ngei lo Topa. Guai, khat vei ciang ei mihingte i kammal le Pasian kammal hong gen kehteh kakpak leng, hong ompih den ing ei, nungak tangvalte bang thei de. Nang hong muang ing, nang bek hong lamen ing cih khawng nungak tangvalte bang kici thei de ve. A hiang pawlkhat ciang a kipiat suak le bel tua kammal bel a mawkna. Zuaupi hi e. A zuaupi hi e, na kamsiam hi e cih om ei ve. Mihingte pen, bang a le ciampel, kiciampel ei ve i kammal. Bang a le, Kawlte titsa nei lo ci dih maw, titsa pen bang kici le i pau a, hong gen pau a hoih zaw khat in. Citak. A kisap ciang phawk kha lo sese. Mihingte in hong ompih ni, hong ngai ing ei, lunglau kei o maw. Na kisap hun in hong phone set o maw ci, hong ci om ei ve. A hiang khat vei ciang huhna va ngen leng bel, phone len lo zong hi thei. Nau, ko bang nau suak ei ve maw. Ci se leng, la la sa sa. Ai, tua tua gen pak leng. Hih ka gen kawm in ah, Pasian hong itna khawng, nu le paten zong thei dih in ah, nau nei in ah, nau nei hong suak nai lo. I lungsim ah i ngaihsutna pen, nau pen, i mitkha tua bek om ta hi ve. A nu a ngai lo hi lo maw. A nau bek i lungsim ah om ta. Kidawm ta. Hong suah ciang a, a lai, zanhal, zan nitak, kal, ni nih, ni thum sung khawng bang leh, sun le zan hong lumlet pian ahih ciang a, zan ciang ei gelpa ta bel maw, thu kihilh ta hi ve. Sun pen lup hun, hi lo, zan pen lup hun, cia thu kihilh. Tawi kawm a thu kihilh in ah, lawm, kei Nipi ni sermon dih ve, nang bel ka sermon hi ni ci ei maw, cia thu kihilh kei. Thupha la kipia thu kihilh in ah, hih Pasian hong it dan dih. Lai Siangtho sungah nupi khat in ah, a anga a tawi naupang nawi a piak mangngilh kha inteh, a hiang ken kong mangngilh kei ci ve maw, Lai Siangtho sungah. A hiang nupi khat in maw, a nau a tawi kawm a, nau tawi in ah, a nau nawi a tep laitak mangngilh ngei lo dih. Nupite na mangngilh na vua, na nau nawi piak laitak uh. Nawi a tep laitak mangngilh ngei lo ding. Hong dawng sin vua leh, pasalte hong dawng kei maw maw. Hong dawng khial kha leute. Nupite na mangngilh uh dia. Mangngilh peuhmah lo dih. Tua mah banga, a mangngilh vua leh second khat, gentehna, a gingngawh khat un, nupi bang hi ta, a cih laitak bek a mangngilh a leh mangngilh inteh. Topan amah hong itna hong genteh ciang tua tawh bang hanga genteh sese hiam cih leh, amah a it mahmah uh a ta uh pen mangngilh ngei lo ding. Tua mah bang a mangngilh ngei lo ding. A hiang a mangngilh zongin ah ken hong mangngilh ngei kei ning ci ei Topan. Hong mangngilh lo dih a ticia lua ahih cianga, kician lua ahih cianga, mangngilh ngei lo ding. A hiang a mangngilh zenzen zongin ken mangngilh kei ning a ci ei Topan. Guai, Hosea sungah zong gen e. Ka mite, Hosea sungah Topan ama mite a genteh ciangin ah, Hosea i tungah, Hosea a lian 2 a neu 5 sungah, itna tawh ka mite ka sam a, ka kai a, liangko tungah ka tawi a, Itna tawh a mite kai. Tua bek tham lo ah liangko tungah kingamsak. Hih laitangah a nungah om dih, Pa Zopi i a zi inah, ua Samuel, a nunah a liangah kingamsak ei ve a ta. Naupang itna tawh Pasian inah a mite kai. Domto in ci lai, Hosea lian 2na sungah. Domto in liangko ah tawito. Khatvei ciang Pasian in hong it ciang hong kai, hong lam, hong hilh bek lo, hong gal hilh lo. A kisap le hong len, a kisap le hong kai, a kisap le hong domto hi vaw Topan. Khatvei ciang thanem inah Pasian biakinn pai mah bek hong, a iang i thanem ngaungau thei. Tua bang dinmunte zong Topa i lunggulhna, Topa nang kisam in. Lai Siangtho ka sim hong thu ngen mah ve hong aw, biakinn pai mah ve hong aw, a iang i kha dim thei lo. No suak thei mahmah lo, hawm kinken. A iang Topa ka lungnuam thei kei, daihna hong pia in, Topa hong lawng in. Topa kiko leng, Topa hong hon in ci leng. Topan hong, a kisap le hong kai dia, a kisap le hong dom dia, a kisap le hong tawi di vaw Topan. Halleluiah. Hosea sungah zong a mite a genteh ciangah Hosea hopih inah ka mite itna tawh ka len a ci. Domto in ka liangko tungah ka tawi a, itna an piasak hi lai vaw. Hih laitengah Lai Siangtho sungah nang hong ompih ka hih man lau kei in. Guai, i Topa kua hiam hong ompih den Topa hi. Na kisap hun in sam in. Thanem thei hiang, khatvei cianginah, mihingte i, thu um mite i, i ngaihsut khilh khat om hi. Tua ken zong tua kha ngei inah, tawmcik khat kong gen, behlap nuamah. I gei-ate, i vengte, i lawmte a lawhcin ciang, ei a nungtolh hi tuan lo maw? Pasian phat khawm inah, i gei-ate Kha Siangtho in lawng inah, khetui naptui tawh luang kei. Ei ciangah luang thei kei lo. Tua pen, tu ciang i lawmte Pasian lamsang kei. Ei ciangah tua dan lah om lo. Pawlkhatte in lawm, i lawmte in tehci pang inah a tehci pan ding uh mu. A nasepna ah, a innkuan sungah, a zui an vai ah, a pilna lamah, cidamna lamah, Topa, tehci pan, tehci pang ziahziah kei. A iang ei ciang tua dan tehci pan ding a om lo hun om thei. I gen ding a om lo hun om thei. A iang tua kawmkalah Topa hehpihna inah nang le kei a kicing veve. Pawlkhatte tehci tawh Topan ompih. Pawlkhatte ciangah ama sungah a kidiah ngiat dia hong deih Topa, Topa hi lai e. Pawlkhatte tehci tawh ama tehci panna ding tetti tampi tak tawh Topan tonpih. A iang pawlkhatte tua dan om lo. Tua dan mi na om uh leh Topa itna sungah diah cih taka kidiah ding Topan a deih hi ei guai. Halleluiah. Pawlkhatte ciangah a lawhcing ziau ding, a minthang ding a Topa in sam inah. Pawlkhatte ciangah ama dinmun, a hihhihna, a omna limpha ding a Topa in sam hi. Pawlkhatte lam a kaihna minthang, pawlkhatte thu genna minthang. Pawlkhatte ciangah ama omna a tu inah, thu ngai inah, ama sep bangbang sem. Tua laitak a citak dia zong Topa in sam lai. Khat le khat Topa sapna kibang lo. A iang tua kawmkalah i telkhial a, amau ciangah minthang kei, amau ciangah hau, amau ciangah lawhcing, kei ciangah bang hiam ka khelhna. Tua lah kisungsiatna khat om thei. Tua dan dinmun i om a leh Topa in tuni hong hopih hen la, na omna munah Topa tawh kiho in, Topa sungah kidiah in. Halleluiah. Tua Topa sungah i kidiah ding pen a thupi pen hi ci a gen nuam ang. Hih laite le na Lai Siangtho sim hong thusak lai vua leh, nang hong ompih ka hih manin lau kei in. Na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Topan ama kammal sungah hong ompih den in, hong taisan ngei keng a ci hih maninah, tuni hong taisan ngei lo Topa minthang ta hen. Halleluiah. Late number 126na sungah, tua simkhawm dih ni, i lot ngah dia, a lot ngah ten sim ni na, a lot ngah lo ten zong thun na. Late number 121, keimah in mualtung lam ka en to hi. A ngah na khol vo. A ngah ten sim ni na, a ngah lo ten na ngai vo. Ci ni tua dan khat. A ngah ten sim ni na, a ngah lo ten na ngai vo leh. Khat, nih, thum, keimah in mualtung lam ka en to hi. Keimah huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Van le lei a bawl Topa kiang panin keimah huhna hong pai. Halleluiah. Guai, dena ka gen dana i nuntakna kilamdang lua cih a om loh hun om thei. Biakinn kikhawm, tehci om ngei lo. Neu lim pek a Sunday school pana khangkhia. Ahi hang Pasian tawh i kizopna sungah na lamdang lua, Pasian lawnna, Pasian itna ngah ngeungau. Pasian hopihna, Pasian lawnna, Kha Siangtho lawnna cih teci, lawn pak theih, gen pak theih ding a om lo cih dan khawng ki-om thei. Ahi hang tua hun laitaka ken zong ka gen ngei theih khat, Pasian thu bel neu lim peka thei hang. A zui in zong pawlkhatte zui hang, pawlkhatte zui kei hang. Ei Zomite pen Pasian thu tawh kikhangkhia lua i cianga thugen siamte sanga zong thu gen thei zaw. Sia MV Pauno inah, Duangsaih Pauno ci ni maw, a pawlkhatte in theih dinah, MV Pauno inah, Sia Pauno inah crusade bawl dia a pai leh, amah zong Bombi tom pai ka hih cianga ci. A pai leh lawmten motor spare sa inah tui suak dia sawl. A hiang a nita amah pen crusade speaker dia, a thugen dia a pai pen. A dawnten, "Hei, nang naupang va tui va dawn, tui dawn di va suah sin aw," ci cia. Amah zong, "Kei sia hi nge," ci di lem nawn lo cia. "Aw, ong suah ni nge," ci va pai. A nitak ciang, a den cianga an nek kawma tui dawn kawma pau bawl leh, a dawnte pen nam phitphit kawma, "Ko gia crusade om di, ong pai ho maw nang zong," ci dai dan ahi ve. Pasian thu hilh phot ci ahi ve, tua cu khamten. Bang hang cileh ei mite pen Pasian thu sungah kikhangkhia lua i cia, kinalmang. A hiang a kisam khat ah pen i lungsim a kihong lo bek. I lungsim lunggulhna khat om lo bek. Kikhelnopna i lungsim pana om lo. I khuak in a theih zawk tam lua. Lai Siangtho khawng genkhial leng, tua man kei a kici vive, a thei kithei mang kai. A hiang i lungsim khat kihong lo, kilunggulh lo. I lunggulhna khat om lo. Tua hang bek a kilamdang lo bek hi ziau. Mi khempeuh in thei gai. Zu dawn hoih kei, Pasian lunggulh ding hoih ei, a hiang kilunggulh zo lo. Tua hi ziau. I kikhel, mi kikhel leh tun Lai Siangtho sangah zong dong leng a vek vua thei gai. Pasian thu bel thei gai. A hiang a kikhel, kem khawngah zong thei bang gai. A hiang i lungsim a kihong lo bek. A kihong na dia pen a kihilh bek hi na, a kihong leh a man. Tuni-ah bang hanga tua gen nuam ka hiam cih leh, khatvei ciang, neu lim peka Pasian thu sungah kipai, tuni zong biakinn kipai, thu kithei mang gai. Pasian thu zong kithei. A hiang i lungsim a kihon lo cianga teci kimu lo. Pasian lawnna kingah lo. I lungsim a kihon lo ciang. I lungsim kongkhak cil kihong leh a man ziau ding pen. Ei kihong lo i cianga, kuakua in thu a gen zonga, a gen zonga, lut nawn lo. Man ta. I lungsim kihong lo i cianga, kuakua in la sa zonga, khansa mel nawn lo. Kuakua in a sermon zonga, i lungsim kihong lo i cianga, man ta. A hiang tuni, i lungsim kihong leh, tawmcik kihong ziau leh, Topa nasepna khat khit khat a kimu ding hi vaw. Tuni a dena i Lai Siangtho sim, keima huhna koi lai pan hong pai ding hiam? Kei dena ka gen dana, neu lim peka Pasian thu sungah om inah, Pasian thu zan a piang inah, teci, Pasian tawh kizopna, Pasian lawnna, Pasian itna, mi gengen, Pasian itna, nute gen hi lo, siate gen hi lo, keimah mah in ka tuahkhak. Pasian tawh kei tawh ka kizopna, a lamdang Pasian lam, a lamdang Pasian lawnna, a lamdang Pasian hopihna ngah nai keng i cih leh zong, tuni Topa kiangah i lungsim sungkhia inah, Topa maipha zong lian leng, kilamdanna khat om ding hi ci a gen nuam hang e. Halleluiah. I biak Pasian pen a nungta Pasian ahih cianga, a lunggulhte tungah thu ahih leh zong thu sunga, na lamdang ahih leh zong na lamdang, aw ahih zong aw hopih in, hong lawng in ci leng, Topa pen i lunggulh tantan na a sem Topa hi. I lunggulh kei leh zong Topa Jesu inah, prophet Micah ci, prophet ahih leh ama i a deih lote kiangah na lamdang sem tuan lo. Lai Siangtho sungah Galilee ah na lamdang sem den. A bang hanga ama i Nazareth khua sem lo a, ama i khankhiatna khua sem lo a, Galilee ah ci den kei, thokik leh zong Galilee ah na ngak ning ci lai. A dang hi lo, Galilee mite in amah na lunggulh. La zong sang e, Galilee gam ah Jesu hong vak lai, dam lo dam tampi damsak hi, misi thosak hi, miphak damsak. Na lamdang tampi tak bang hanga Galilee ah piangsak a, Nazareth ah tua zah pia piangsak lo se hiam? Amah a lunggulhnate tungah na lamdang sem hi. Tuni Full Gospel hi kei vaw, Sunday ni ciang mah ah hi kei vaw, na lunggulh a leh na inn ah zong na sem ding vaw. Na lunggulh a leh na nasepna zong na sem ding vaw. Biakinn bek ah na a sem thei Pasian hi lo. Halleluiah. Tua hi ciangin ah tuni i biak Pasian pen kua a bangci Pasian hiam? A tawntunga na a sem Pasian hi. Amah nasep khawl ngei lo. Amah, dena Lai Siangtho simsa. Amah in ka khete talsak lo a, keimah hong kempa lusu lo hi. Ei i ihmu zonga i Topa i ihmu lo. Late number 139, tang 18na sungah, 17, 18 sim sawk leng. David kumpipa in ah, ka thawh ciangin, အကျွန်ုပ်သည် နိုးသောအခါမှာ ကိုယ်တော် ထံ၌ရှိပါ၏။ Ka thawh ciangin Topa nang kei tawh nong omkhawm hi ci. Lumin ka ihmu a Topa in hong kem ahih manin ka thokik hi ci-in ah, a thawhkik ciangah bang, zingsang ka thawh ciangin Topa kei tawh nong omkhawm hi. Ihmut khalna lengah zong aman na sem, ei a dia na hong sepsak Topa hi. Halleluiah. Lai Siangtho sungah ihmut khalna lengah Topan Israel mite ahi zongin ah, ama vantung mite sawl a, Joseph te ahi zongin ah, Mary te zong a ihmut sung khalna lengah zong Topan na sem, Peter uh te zong amah ihmu a hiang, Peter uh a suahtakna dia, Peter a suahtakna dia Topa vantung mite na sem hi vaw. Guai, i Topa pen ihmut khalna leng zongah zong ei a dia na hong sepsak Topa hi. Khutbetna tawh Topa khatvei pia lai ni. En ei thanem in ah bangmah i phawk nawn lo. Ihmut ciang bangmah kiphawk nawn lo hi ve maw. Pawlkhatte ihmut ciang mah ihmu khit leh kiphong thei nawn lo. A lam koih ta leh zong phawk lo. Biakinn giak ngeingai na tawlkhat sung, thawh hun dih pen a lam koih kei ve ken. A lam koih na lawmte tawh giak ngeingai. A lam ka koih a leh ken phawk lo na, ka lawmte in hong khaksak in ah hong phong. A lam tawh kei tho, ko pawl tho zo lo in ah, ka lawmte a dia a lam koihsak. Lup dih ciangah thangpi a cih khat in ah, Sia Tong, a lam koih nawn kei uh maw ci, bang hang maw ci, ko hong phong lel nung e. Pawlkhatte ihmu khit leh kiphong thei nawn lo. Pawlkhatte sangnaupangte zong a om thei nam thei lo. Ihmu khit leh pawlkhatte, a thau piante bang ci ni maw. A thau pian in ah ihmut lim, a gawngte zong pal lel e. Ihmu khit leh kiphong thei nawn lo. Ahi hang mihingte pen ihmut khit hang ei a dia a ihmu lo Topa hi. Topa tawlnga lo, Topa nasep khawl ngei lo. Mihingte pen nasem in ah khawl tawlnga ihmu hun om mah. Ahi hang i Topa pen ei a dia cikmah hun a tawlnga ngei lo Topa nei hang e. Halleluiah. Ama mite a dia tawlnga ngei lo. A tawntunga a senten a kigingsa om den Topa hi. I nu i pate, i lawm i gawlte hong huh dih khawng i lamet ciang, Late number 118na, a neu 8, 9na sungah mite i muansak in Topa muan hoih zaw hi a cih pen bang hun a thei ka hiam cih leh, tu laitak a operasi cih a nengnengte pen ken 2013 kumkhua tuak kei ve. Kikhawm dia pai in ah, hong kiman zelzel ci ni. Hong kimat khempeuh biakinn pai dia hong kiman leh biakinn ciah ciang hong kiman sise ve kia pen. Nauso hong kimatna pen David siamahten zong thei dih. Biakinn ah khangno hun kikhawm dih. Nai 8 le lang kipan dih. Nai 8 khawngah biakinn ah tui dawn dih pen tu laitak dan a zitan bu kizang lo in ah, tua nainai mai a tui thawl tawh a kitawi ve. Tua pen liang puak a tui, biakinn a kikhawmte dawn dih tui ka va tawi vua leh, ka va nawn leh, kei leh kua ka leh, mi nih khual maw leh, tui tawi dia ka pai vua leh hong kiman in ah, nuvei, Lai Siangtho sungah Paul le Silas bang phawk zawzen kei ve. A kinai bel lo maw. Amau zong Pasian hopih in ah, Makedoni pi ah pai dia Pasian a sawl vua leh thungkia dihdih ei ve amau zong. Thungkia dihdih in ah, a hiang a thung sungah Topa vangliatna kilang. Nuvei, kei zong ka kipat matna, hong kimatna khempeuh ka et ciangah, Starbucks bang, tu laitak bang om hi ve, Starbucks nih veng kiman hi ve. Khat pen kikhawm dih, khat pen kikhawm ciah. Kikhawm ciah lo, ei worship makai bang a leh, huih lak a leh a kibang hi ve, tha kingah lua ci ni. Worship makai in ah hun man ciah ciah a suk lian leh, pute a vak maimai, niangtui dawn a vak leh biakinn kongkhak tawh kituak lian e. Kitaih kha dektak lai, hong silh lian, zui suak, dotna tampi tak om ve. Ka nun zong tampi tak dong. A vak maimai a nasem a, nasem leng, nasem leng hong kiman ngei lo. A hiang biakinn pai, ahih kei leh biakinn ciah, tua gil bek a hong kiman. Biakinn a dih tui tawi laitak ei ve, hong kimat pen. Ngaihsun leng, Pasian pen nuak theih le nuak huai luai ve. Ka lawng, lingom a cih khat om ei ve, a gen zel, lingom a cih. Pasian a nuak khat om ei ve. Sani ni ko biakinn ah antang thu ngen siamahte tawh. Sia Tuang, ကျွန်တော် ဆုတောင်းထားတယ် ci, Kawlpau in gen pak leng. Ken thu ka ngen. Bang maw, ong kikhop dia, puan, nipi ni a puan silh di sawp in ah. Topa tun antan thu nget pai ding, zing ciang ka puan silh di sawp ka hih ciangin ah, guah zusak ken, guah na zuksak a leh, zing teh kikhawm lo di. Ci-a biakinn hong pai. Kei tawh Sia Ita tawh Sia Lian tawh mai-ah Sia Bubu Thai zong om lai. Tua leh guah zu takpi lawmpa bel gen lian. Na kithei o ci tai ve. Kikhawm nawn lo di ci. Kha khat dektak hong mang ei ve. Tua ciangah hong tun kik ciang kimu lo sawt tak ei, bang ciang kikhawm lo ci. Kei Pasian a nuak kei ve. Bang hang maw ka cih leh, ka cih vua leh, nung kha a thu ka nget, ni zing ciang ka puan di, ka puan silh di sawp in ah thu ngen pai. Topa guah zusak kei o, guah na zuksak a leh kikhawm nawn lo di. Nuak di ci-a thu nget leh guah zu takpi. Lawmpa zong kha khat khawng nuak ei ve. Khatvei ciang khawng hih lai tawh zong a nuak khawng i om khak di. I thunget ngah lo a a nuak khawng na om vua leh Topa in hong lawng hen o. Topa nuak kei ni. Pawlkhat Lai Siangtho sang naupangte zong lai na kiat vua leh zong Topa nuak lo di ci. Nasepna zong i lawmte zong tua kinuak thei mah. A hiang Topa nuak ngei kei ni guai. Halleluiah. Kei zong Topa nuak di leng ka nuak na di a lai sai. Sia tapa khat nih vei hong kiman. Biakinn pai. Tua khatvei biakinn ka pai bang uh a, Yonggi Cho nuntak lai Malaysia hong paina conference ei ve ka paina. Yonggi Cho te Daniel Kolenda te hih, Daniel Kolenda China maw hih Africa gam a bongki i tabeh tua laitaka bongki i muna nasem pai ve. Tuate tawh conference pi, AG conference pi ah a pai dia. Mawtaw tung kahto di lian pen hong kilehkaih ei ve. Hong kilehkaih lian. Tua dan vive. Den cianga hun kipan lian di, chairman sem di. Tui lei-a ka pai laitak hong kiman. Pasian nuak theih hi leh kinuak, nuak na di puaih om lua ve, puaih om lua. Paul te zong nuak theih di leh a nuak na di uh a tam dan di. A hiang Pasian pen nuak di lo, tua kawmkal ma ama hoihna hong musak nuam hi vua. I biak Pasian kua hiam? Edia sial gel ngei lo Topa hi. Halleluiah. Jeremiah sungah zong gen. Topan i mailam di khempeuh gelsa nei. A hoih penpen ei gelna sangah a hoih zaw Topan nei. Tuni na thunget ngah lo, kikhawmna piang Topa lawnna ngah ngei lo, piangthak thei lo, khamuanna nei lo, Pasian thu theih citaka thei. Tua dan khawng na om vua leh Topa nuak lo inah Topa nai ni. Nuak kei ni, nai ni na kici sin vua hehpihna tawh. Topa nuak kei ni, Topa nai ni. Halleluiah. Israel mite Topa a nuaknuak vua leh tua a nuaknuak teng Kanaan gam lut lo mawk ei ve. Nuaknuak leng Topa hoihna mu lo ding. Guai, nasepna khawngah tu nasepna gam ei cia genteh phang ni. A nuaknuakte khasum khang lo hi. Mute, na kicina vua, a nuaknuakte ya thu khang lo, khasum khang lo, maipha ngah lo. Topa nuak lo ding, Topa maipha zong ding, Topa naih ding. Halleluiah. I Topa pen kua hiam? A piangsak Pasian, a honkhia Pasian. Hih dena i thulu a tawpna, i Topa pen kua hiam? Ei a dia sia gel ngei lo Pasian hi. Tua i tuahkhak thu i ut hi lo. I teel zong hi lo, i haksatna khat. A hiang, tua pipi ma Topa ama hoihna hong musak nuam hi vua. Lai Siangtho sungah ei mai-ah mi tampi tak om. Job ah om. Ama teel hi lo. A hiang a tuahkhakna tungtawna Topan a hoih zaw na gelsak. Khat om lai, Joseph. Ama teel hi lo. Thung sungah khat khit khat a niam pen, a mial pen a kia. Pasian tungah a citakna hanga Joseph in zong tampi tak tuak kha. A hiang Topan ama dia gelna nei. Daniel ah om leuleu e. Ama teel hi masak lo. Sila dia kisam. Tua sila dia kisapna tungtawna Pasian zahtak ahih cianga tua tung pana Pasian a zahtakna tungtawna, sahang kuam sungah, humpinelkai kuam sungah kikhia. Ama teel hi masa lo ve. A hiang tua kawmkal mah a Pasian nuak lo hi. Haksatna huih om inteh, haksatna mei bangah kuang thei inteh. Haksatna tampi tak om thei mah inteh, a hiang tua pipi mah Pasian nuak lua, a Topa a naiten Topa nasepna lamdang mu ei. Pasian min tawh khualzin, Paulute, Peter-te, haksatna tuak mah, a hiang Topa nuak luan, Topa nai semsem a a neih vua leh, Topan ama kammal, thusim thuthukte hopih hi vua. Tua leh ei mai-a mi tampi takin zong a haksatna tungtawn vua, Topa nuak lua, Topa a naih semsem vua leh, Topa hoihna mu semsem ahih leh, en zong Topa nuak lua, naih semsem leng, Topa hoihna mu semsem ding hi ve ang aw. Halleluiah. Malaysia tungin ah laupipi a kikhawm. Paulap tampi tak om thei mah inteh, a hiang tua paulapte kheng vala kantana Topa naih ding hi vua guai. Halleluiah. Paulap pen leitungah na si zonga a bei lo ding. Si khin leng zong i paulap om lai ding, bang om ding hiam cih leh, tua a nuntak lai a mute ci lai ding ve. I hoih lohna hong kigen leh e, paulap a om dan. Kikhawm nuam kei leng paulap tam lua, tua bek tham lo. I sih khit ciang zong paulap a om lai. Sia Khampu bang si khin leh, Sia Khampu a nuntak lai a om veve ding. Kei zong om lai ding. Tua ci zaw leh kici ding ve. Lai Siangtho sung na leng zong tua kici ding. A hiang tua khempeuh, paulap khempeuh kantana Topa maipha i zon ding kisam ei. Halleluiah. Ok, tuni tua teng gen ni na, i vekpi na dingto in ah, tuni i genna, i biak Pasian kua hiam? Na khempeuh a piangsak Pasian hi a, nang le kei ama lim le mel a hong bawl Pasian hi a, a thumna ah hong gumkhia, hong tankhia Pasian hi a, a lina ah hong nusia ngei lo, hong taisan ngei lo, hong pampaih ngei lo Pasian hi a, a ngana ah a sia hong gelsak ngei lo banah a hoih pen hong gelsak Pasian hi. Halleluiah. Tua Topa tawh lungdamna ko khawm in ah, i nuntakna sungah Topa i dot ngei, mi khawng i dot ngei, Topa a kei ciangah a bangci dotna, haksatna tampi, tua ciang i dotna tampi tak om thei kha mah inteh. Tua pipi mah Topa maipha zong dih ni. Topa nuak lo a, Topa kiangah, Topa kei ciang a bangci complain om lo a, Topa maipha zong dih ni tuni. I biak Pasian kua hiam cih amah le amah hong kilangkhia dih hi. Topa nang a koici Pasian na hiam? Tuni i gen thungate lakah a piangsak Pasian, lim le mel a hong bawl Pasian, hong gumpa hong tankhia Pasian, hong nusia ngei lo Pasian, a sia hong gelsak ngei lo Pasian hi mah ve cin aw. Topa tua pipi mah in ah teci hong musak in, a thuk zaw a kong tel lohnate hong musak in ci-in ah hih la sak kawm in ah Topa maipha zong dih ni.